Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Де дика хуьлда, Жабраил-хьаьжа. Диканца дукха догӀийла, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀи ллази анӀама Ӏалайна ва хӀадана ила динил ислам. Далла хастам бу вайна дика дин нисдина. АллахӀ Далла хастам бу, амма баӀд, цул тӀаьхьа. يا أيها السامعون، يا أيها الناس. Хьолехь ду вай, иштта Асланбек, Илес веана, жима долу хӀума, хӀара самукъа а долу, тӀаккха хӀорш цунах кхаъ хилий а хуьлу, тӀаккха кхера самукъа даьлча сан а самукъа а долу. ТӀаккха хӀекхера самукъийца мелла а хӀорш шайн аьттоне ца хьуьйсуш, шайн белхашка ца хьуьйсуш, шайн массо а хӀуманна хьулдина, шайн хуьлуш йолу халонаш уьш йийца а ца юьйцуш, вай нахчаша тидаме уьйсуш долчу хӀуманех самукъа а долуш, нахчаша чӀогӀа тидаме а уьйсу, Дела реза царна а хила, вайга ладугӀуш, хьовсуш, вай бала болуш болчарна массаршна а. Амин, Дела реза хуьлда. ТӀаккха вай оьрсийн маттахь бохург иза вай цуьнан дерг къастийна, аса дӀабахана хилла болчу Ӏелимнехан хьурмат сан дай бакъо яц, ас оьрсийн маттахь яздеш дерг аьлларг аьлла ду, амма бакъ ду, нахчийн мотт, вай Ӏелимнаха нахчийн мотт ларбина бу. Уьш ца хиллехьара, вай нахчийн мотт байна хир бара. ЦӀена бу. ТӀаккха цундела цара жайна Ӏамадахь а, вовшашка дийцахь а, халкъе дийцахь а, нахчийн матта беркате а болуш, кӀарге а болуш мотт цара хьабеана бу тӀаккха. Со царна тӀаьхье лорхӀа хьаван гӀиртина волу, тӀаккха суна мелла а нахчашца, нахчийн маттаца гергарло хилар суна тӀехь ду. Дела реза хуьлда хьуна, Жабраил-хьаьжа. Тахана хӀун дийца йиш йолуш ду вай хӀокху? Алал, Исмаил, хьо тӀаккха. Хьо тӀулгах лаьцна, хьо суна алуш дерг ахь аьлча. ХӀокху тӀе вахале, суна ала луур дара, ахь, Асланбек, хӀара болх ца гайтирий те аьлла? Гойтира. Гайтирий? Дера гойтира. Хьажал, хӀара болх бахьана долуш, хӀара-м гайтина ахь, хӀара гайтирий те ахь? ХӀара баьццара йора. Иза вай элира-кх 4400 шо, 4400 шо. ТӀаккха эцу хӀокхо дукха хӀума хьадоьллуш ду вай. Цхьаъ и ду, но оцу хьаделла долуш болу оцу могӀарехь ворхӀ, цифровое значение 7 дуй, и чӀогӀа лелаш ю цигахь. ТӀаккха цундела и цифровое значение 7 лелаш хилчи, хӀокху тӀулгана, ала дашна, хӀокху тӀулгана ворхӀ макъам ю кхузахь. ВорхӀ макъам боху. Пределаш ю я? Предел. خلق الله تعالى سبع سماوات طباقا. АллахӀ Дала кхоьллина шуна ворхӀ стигалий, латтий тӀай кӀел кхоьллина шуна аьлла. Хьажал тӀаккха вай меттехь дагардича, цхьаъ дуй, шиъ дуй, хӀара кхоъ ду, хӀара диъ ду, хӀара пхиъ ду, хӀара ялх ду, хӀара ворхӀ ду. ВорхӀ го бу уьш лаьтташ. Оцу ворхӀ го латтаро хӀокхунна цхьа природное явление шуьйта те бохуш долу хӀума дуй, иза мел тӀаьхьатоттур ду, хӀара ворхӀ го хилчи хьалхатоттур ду. ХӀунда аьлча Адам-пайхамар тӀера дуьйна и ворхӀ го хьабогӀуш бу, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха кхин цхьа хӀума хӀун ду аьлча, хӀо меттехь долуш долу хӀара дуй, хӀара. Хьажал метте хӀара, хьажал, Асланбек. ХӀара макен ю, ас хьуна йозанаш даийтча. ХӀаъ, даийтина, хӀаъ. ХӀара макен гой хьуна, хӀаъ. ХӀо тӀехь йолуш йолу. Воздушный пространствехь елахь а, я океанехь елахь а, хӀара иза макен ю иза. Макен хӀун ю? Цхьа аппарат елахь а, корабль делахь а, макен Цхьа механизм. Механизм. Да. Да, иштта ю-кх иза. ТӀаккха хӀокху пространствехь, хӀокху ворхӀ пространствехь, ворхӀ галактика хила а мега, ворхӀ дуй хьуна джабарут хила а мега, тӀаккха мулкий, малакутий, джабарутий. ТӀаккха уьш даккхий Ӏилманаш ду уьш. Но билгал долуш дерг хӀун ду, хӀара хӀокхахь хилар. Цхьаъ и ду, шолгӀа со гуттар а цецваьлла дерг, хӀокху меттехь хӀара гой хьуна. Хьай. Юха а хӀара гой хьуна, хьай. Иштта вахь. Хьажал. Иштта хьа. Юха иштта хӀокху меттехь деана ду хӀара. ХӀара муха суна тарделла хьуна аьлчи, тера хӀуманаш дац вай дуьйцуш дерг, дам, делахь тардалар галлорур дац. Иштта. Иштта. Ной юй? Иштта Ной. ХӀинца хӀурдкема, Нухь-пайхамари оцу кепа хила езаш ю-кх, нийса, хӀара со нийса кхета. Допотопный делахь, муха делахь а, но кема иза 120 шарахь ма дини, дукха ма йи. ХӀорш гой хьуна, хӀара хӀорш, лаьтташ йолу хӀорш, индре доккха хӀума ду хӀара, ворхӀ хӀара макъам лаьтташ йолу. ХӀокхарна юккъехь дӀадоьдуш ду и дозанаш, йозанаш. И йоза ду аьлла хеташ ву-кх, бакъ дуй те? Йоза, кхунах рунаш эр ду. Рунаш олу-кх вай. Туркоша урунаш олу, нохчаша ирунаш олу. Ируны, нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь ирунаш ю хӀорш. ХӀинца хӀара и ирунаш хӀорш ю хӀорш. ХӀара Делан пурбанца вайн атта и рунаш ешалуш, и отгадать далуш дац атта. И сецдаьлла ду дуьнен чохь. Иза нохчийн урунаш хӀорш хилар, и билгало ю вайн. Нахана суьрташ догӀур ду, Дала мукъ лахь. Ахь даийтина а ду суна хӀорш. Хьайн лаахь, хӀинца даха а да, хьайн лаахь. ХӀинца догӀур ду, цкъа съёмкаш хӀинца юха догӀур ду, Дала мукъ лахь. ХӀаъ, алал тӀаккха хӀинца. ХӀинца хӀара хӀуманаш хӀокху тӀехь карийна хьуна хӀинца хӀара. Карийна, хӀокхунах йогӀуш ю хӀокху тӀера. ХӀаъ. Ну, цхьацца долу. Толлам бан безаш бу юха, ну, чӀогӀа тера, юкъ-кера суна хӀорш карийна. ХӀара расшифровать дан дукха хан езар яц, ну, езар ю. Ну, дера еза. ХӀара со кхунах цецваьлла а ву, хӀара гой хьуна, ай. ХӀорш ю хӀорш. ХӀара хӀинца нохчийниг аьлча нийса хир дуй, нохчий? ХӀара нохчий ирунаш ю. Ирунаш, нохчий ирунаш. Нохчий ирунаш ю, хьай. ТӀаккха нохчий ируни, хӀинца Ӏаьрб йоза вайна хиллий хаьа, Ӏаьрб элпаш. ТӀаккха цул хьалха кхин а хиллий хаьа вайна, тӀаккха хӀара кхин уггар цул хьалха хилар ду те, я оцу йозанаш хенахь хилла те хӀорш? Кхин а хьалха дерш ду хӀорш, 6000 шара чу дӀа болам ма бай ушурмас бинарг. ХӀаъ. 6000 шара чу дӀа ду-кх иза. ХӀара оцу 6000 шу чу догӀуш ду. Чу догӀуш ду. Цул хьалха дац. ХӀара гой хьуна, хьай. Хьай. ХӀорш, хӀара ирунаш ю хӀорш. ХӀара ирунаш хӀу меттехь гой хьуна, хӀу меттехь хьайогӀуш ю уьш. Ахь гайтинехь гайтина хир ю ахь? Гойтина, гойтина. ХӀинца юха а гойтур ю, Дала мукъ лахь. Суьрташ гойтур ду. ТӀаккха хӀорш тӀаккха. Хьажал, и йоккха цхьаъ элира-кх вай, хьажал. ХӀара ю-кх хӀара, хьай. Хьажал, иштта хьа, иштта хьа. Юй хӀара хьа? ХӀара санна ю-кх. ТӀаккха юха а хьажал, юха иштта а ю. ХӀара гой хьуна? ХӀорш, ас ала хьийзош дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и иронаш хуьлуш хилчи, и географи ю я, тӀаккха месторасположение ю я, тӀаккха иза цо билгалйоккху тӀаккха. И иронаш маца юкъайовлу уьш, цара мича меттехь хьаолуш ду хӀума. Иронаш кӀарггера Ӏилма ду. Иштта и болх бара-кх суна хӀокху тӀехь хаабелларг. ХӀара ма, со вайн ма хаьара дуй хьуна, хӀокху тӀехь кхуьуш вац, хӀокху тӀехь болх бара. Кхета. Масала, вай хьахаделла дела, хӀорш иронаш ю те, я письменность ю те, древний аьлла, вай хьахаделла дела, хӀорш хӀокху тӀейогӀуш иронаш ю. И тен гойтур ду хьуна аьлчи, тӀаккха Джалла Джалалаху, Дала аьтто бойла вайн. Амин. ХӀара нохчийн мотт гой хьуна хилар, хӀара билгало ю хьуна. И нохчийн мотт, Ушурмас гӀаттийна болуш болу нохчийн мотт бу и. Хьажа, иза хӀокху чу йогӀуш ю, перевод сайн ницкъ кхочург дина ас. Ницкъ ца кхоччун Дала гечдийриг хир ду. Да, амин. Дала хьа ца диллича, цхьа хӀума хуийла а дац. ХӀинца тӀаккха хӀара кенгара, оцу тӀера хьаэцна ма ду хӀара? Ду, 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 ду. ТӀаккха хӀинца овар дийла, хӀара гойтий ас. Суьрташ дохур ду, суьрташ даьхна. ХӀокхеран маьӀнаш гой хьуна? ХӀокху маьӀнаш ду. ХӀора элпа маьӀна ду. Дела реза хила хьуна, Жабраил, хьайн 700 мотт бу я? Хазне санна къахьега. 700 мотт чу хьарчош бу нохчийн мотт. 700 мотт. Аламийн мотт бу, и 700 мотт чу хьарчош, иштта хьал хӀуттуш ду-кх вайн. ТӀаккха вай АллахӀ Дела ву, аӀламу, тӀехууш верг АллахӀ Дела ву. ТӀаккха иштта хӀорш гой хьуна, со кхиийна дерг хӀара маьӀнаш долуш. Ас хӀинца суьрташ дохур ду вай, и запись сацвайна. ХӀара аса хаттаме а дуьллу Ӏелам нахе, учёный нахе, этнографаш хилийла уьш, лингвистикехь хилийла уьш, филологехь, этимологехь, эпистемологехь, философехь, тӀаккха вайн историкаш, царна массарна а Дела реза хила хӀокху тӀехь къахьоьгуш болчарна. Амин. ТӀаккха цаьрга хаттаме дилла лаар дара сан аслан. Дала мукъ лахь, иштта и аьлла, хаттаме ду аьлла, и церан суьрташ даьхна, чу а кхоьссина, леррина цхьа билгало йина ролик йийр ю, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀара иштта вахьанехьа дешча хӀара дуй? Вахьанехьа а дешша, хьаланехьа а дешша, иштта а деш, иштта а деш, нохчийн маттахь йолуш йолу иронаш ю я, хьайн луъучу агӀор еша йиш йолуш. Масала, хӀокхахь. Адамуш билбил, шасам, шасам, вара шасам, адамуш камаш, адамуш унах, вархьаба амаш, шиши шаша, меттамаш, адамуш, даимуш. Хьайна керла дуй хьуна и симфони юй? И муьлхачу маттахь ду те, иза дан мукъане? Нохчийн маттахь ду. Хьажал? Бам нохчийн мотт дешнаш ду цига юкъахь. ТӀаккха хӀинца хӀара Иштта хезар ма бац и хьуна. ХӀара зайл йоза дац. А? ХӀара зайл йоза дац. Муха? Зайл йоза. Ца олу цунах. Зайл. Зайл туху йоза ду. Зайл туху йоза дац. А, клинописный? Клинопись. Вот, да, да. ТӀаккха хӀинца и деша хаьа хьуна. Метте тӀехь долуш ду и? Вай, дукха хӀума вай. Гона. Ца гона, хьа. А ду хьуна, хӀара. ХӀара А ду. ХӀара Д ду. ХӀара А Д, Муш. Д, Д, хӀара даль ду. Д, буква Д дуй вайн, А, Б, В, Г, Д. Д, Адамуш. ХӀара Би ду, хӀара И ду, билла, билла. А иштта хӀокху агӀор хьан доьшуш дуй? ХӀокху агӀор доьшур ду, хьайна хӀокху агӀор вахьа доьшур ду, хӀокху аз билгалдина. Хьайна иштта хьан доьшур ду айса. МаьӀна цхьаъ хуьлу цуьнан. МаьӀна цхьаъ хуьлу. Хьайна луучу агӀор хьай дӀай-схьай использовать е йиш йолуш ю. ТӀаккха хӀинца и дуьйцург, Цунна хан еза и тӀаьхьа кхиам. ХӀун ду те цигахь бохург? Адамуш бил-бил боху маьӀна долу-кх сан цигахь. Эса элпаш дуй я? Церан. ТӀаккха хӀокхахь гой хьуна, ша ду. Шасам, хӀара ма ду. Шасам, шасам. Вар шасам. Вар, ра ду хӀара. Ша, сам. ТӀаккха адамуш. А, да, муш. А, да, муш. К, м. К ду я къ ду? Камуш. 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 ХӀара камуш ду. Адамуш, камуш. ТӀаккха а, да, муш. Унах. Нах, унах. Нах дош белгалдаккха хьайна хала делахь хӀинца цигахь. Унах, у дӀадаккхий. У, у. Адамуш, шу, адама нах ду бохург ду-кх и. Делахь дацахь, ду, хӀинца нах, хӀара на дуй. ХӀинца хӀара гӀентах тера. ХӀара дуьххьара элп. У ду хӀара. У ду. У ду. У ду. ТӀаккха у. А у иштта дуй, хӀинца дӀадеккха. ДӀадеккхина ас у. ХӀинца и хӀинца нах бохург дуй. ХӀокху хӀара Ӏадитал хӀара. Йони. ХӀара, на, на, Ӏадитал. ХӀинца хӀара дуй на? Ду, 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 ду. ТӀаккха на хӀара ду-кх дуьххьарниг. Да, да, да. ХӀара на, х. Так, юха а гойту. Нах бохург клинописехь муха ду. Астагфирулла. Не дера, салам, добра. ТӀаккха юха адамуш унах эли ван. Вархьа. Вархьа. Дуй хӀокху хьажал? Вархьа. Вархьа яздина-м ду. Б, А, маш. Нохчийн мотт бу хӀара. Бам. Шира нохчийн мотт бу-кх и тӀаккха. Шира хилла ца Ӏаш, шира нохчийн мотт бу-кх. Шиши. Хьажал? Шиши, шаша. Меттамаш. Метта, меттамаш. Меттанаш бохург дуй? Адамуш. Шу адамах хьадевлла, адам бераш ду бохург дуй. Хьажал? Адамуш, хӀокху агӀор хьадеш. Адамуш. Даимуш. Даимуш. Шу даим адамах хьадевлла хилла ду бохург хуьлу цунах. ХӀинца со тайпа хьарваьллачу стагана и цхьана тӀулга тӀехь цхьаъ гойтахь, цхьа жимма тера догӀуш дерг. Тенгахь ду, муха хир ду. И хӀара тайпа хӀума. Иза ма хӀокху тӀехь ду, хӀокху тӀера хьан кийро дезаш ду хьуна, и элпаш хӀокху тӀера. Ас тӀехь долуш ду уьш, дуй? Ду, дера ду. Аха, хӀинца хӀара алфавит юй я? ХӀокху юкъа догӀуш. ХӀаъ. А хӀинца хӀара ахь яздинарг хӀара тенгара, со всё равно со тӀаьхьакхиа, вай хьовсархо тӀаьхьакхиа. ХӀинца хӀара хьуна цхьана муха карийна алахь, тенгахь карийна, муха цуьнан истори. Цхьа стаг хилла хьан вогӀуш, буьйсанна. Цунна дуьхьал вогӀуш кхин цхьаъ хилла. Оцу цхьаьнгахь пӀелг буьххьехь село хилла, важа бертара ветталуш, хьала ветталуш, буьйсанна некъ ца карош вогӀуш хилла. Веана хьакхаьчча, село йолниг шен паргӀат хьан вогӀуш волу хӀокхуьнга аьлла, Делахь дийца шена, и село хьуна мичара яьлла аьлла. аьлла, дӀа а яйна, элира бах, ахь и мича яхана дийцахь, ша хьуна и дуьйцур ду-кх. Ахь хӀара мичара даьлла суна дийцахь, ас хьуна дуьйцур ду. Айлинаш хьан гучагӀал ахь. Вайна хьовсархоша, хӀинца алам долчарна мел алам хир ду? Алам эр ду. Алам эр ду. Хууш хӀума доцуш дукха нах бала ма болий вайн эфире, иштта дуй, даций, хиллий, ца хиллий бохуш. Берш хуьлу-кх. ХӀинца хӀара йоза оцу тӀехь, значит, оцу вай тӀулга тӀехь долуш ду-кх, и ду-кх. Дала мукъалахь. Дика ду. Джабраил-хьаьжа, вайшимма хьан хан евзаш ю, ахьа тхуна мел деш долу совгӀат доккха хӀума ду, хӀунда аьлча тхуна, тхан хьовсархошна, хаза нехан санна самукъа а долу. Хьоьца хан хӀинца вай цхьана шина сахьтехь сов къамел ди вай, 5 минот яьлча санна хета, хан туа а ца тоьа. Хьуна тхайгара Дела реза хила ала лаьара, тӀаккха массо а хьовсархошкара Дела реза ду хьуна, Дела реза хила, Дала тхуна кху а ма войла, Дала дукха а ваха войла. ХӀокху тӀехь, Джабраил-хьаьжа, оха сацам бо, ахь пурба делчи, юха а хьайн хан йолчу хенахь ала лууш дерг ушурмех лаьцна, и вай, хьайн хан хилча, юха хьан минот аьлча тхуна. Ахь хаам бичи, тхо шиъ тӀе вогӀур вара. Цу тӀехь хӀара сацайо, Дела реза хила хьуна, Дала дукха ваха войла. Хила, вайга ладуьйгӀуш мел болчарна а Дела реза хила. Амин.